i kam long daunim mi. Tingting bilong mi pas, mi laik go longwe tru. Mi les long stap long hia, ples i bagarap. Samting insait long mi i tok, go longwe tru. Vanuatu i longwe tru. Longwe long yu. Yu ting wanem long kain antu? Goroka tru. Mi kisim wanpela bas long Lae. Long mi bai lain Tawel. Orait go long Madang bilong lukim ol pren. Yumi go, yumi go. Yumi go, yumi go. Longwe, longwe. Yumi go, yumi go. Yumi go, yumi go. Longwe. Hei, yumi go wanem long en? Agen, no. No, no, agen. No. Yu kam painim meri long Sora. No, no. No, mi laik senior yu tu. Kam on, draiv nau, yumi go. San i kam antap pinis. Yu inap long draivim 7 hours long Agen na Goroka 70. Go nau. Kwik. Papa! Yu laikim wanem? Mi lukim yu bikmaus long lain ya, mi ting olsem mitla mas wantok. Mi bikmaus long papa bilong mi, mi no save long lain bilong yu. Papa bilong yu em draiva? Nogat, em bos kru ya. O. Draiva em tambu bilong mi stret. Yu bilong we? Mi bilong Sigit. Draiva em marit wanpela susa bilong mi. Lek bilong em bruk. Papa, papa, kirap. Kam, sista. Kam. Papa, em dispela man tasol em i helpim yu ya, em kisim yu kam long haus sik. Yangpela, long dispela haus, mi laikim yu maritim pikinini meri bilong mi Jona. Papa, yu tok wanem? Yu sarap. Man i sevim laip bilong mi, em wanpela strongpela samting. Yu mas maritim em. Em orait. Yutupela no ken kros. Papa, mi amamas long toktok bilong yu. Na tu, pikinini bilong yu wanpela gutpela meri. Tasol nau taim senis pinis. Na em laik bilong wan wan. Papa. Pasim maus bilong yu. Mi yet mi makim man bilong yu. Mi tait pinis. Yutupela go ausait na mi slip liklik. Sek i gat hamas mani? 7,000 kina, Papa. Ai, Papa, traipela mani ya. Papa, yumi go putim long bank. Mi tingim pastaim, bai yumi baim wanpela PMV. PMV? Man, nogut yu lukim bagarap na mi no laik yu ron moa long PMV. Nogat, papa tok tru. Yu pasim olsem, mi no papa bilong yu. Klostu em kisim bagarap long PMV na yu laik grisim em long pinisim moni bilong en long baim narapela. Yu wanem kain man, a? Just because yu kisim em kam long haus sik, yu ting yu gat rait long toktok olsem? Nogat sem bilong yu. Olsem, mi toktok tasol. No wari bilong yu. Joina, yu no ken wari tumas. Mi bai wok wantaim papa na putim ai long em. Na tu, papa em gutpela man stret. Naki, papa em man bilong ples stret. Na sapos tru tru yu laik wok wantaim em long PMV bisnis, yu mas lukautim em gut. Papa, yupela mekim wanem insait hia? Mi painim wanpela kar pinis. Kwiktaim yupela kam na yumi go baim dispela kar. Nogut ol sampela man i kisim. Excuse me, sir. Ah, yeah, you like wanem, mate? How much you selling this little car? Well, mate, I'm selling this little beauty 5,950 kina. What do you think, eh? Inap mipela test drive, see if it's okay. Oh, sure thing, sure thing, mate. Yu kalap long bek. I tell you what, since you're a Lapoon, bloody good fella and all that sort of shit, I'll reduce the price of the car to 5,000 kina straight. You can put plenty of passengers in the back and work in one-time PMV, eh? Yes, master. Oh, you'll make big heaps of money, eh? Yes, master. Bloody good car, this fella, eh? Yes, master. How about you call me Pete, eh? Yes, master. You like this car? When you like buying this car? Last week. Last week? Last week? Friday, Saturday, Sunday, Monday. Monday. Ah, Monday next week. That's good, that's good. I've got to catch a plane to Port Moresby on Tuesday. You bring the money, 5,000 kina straight, cash on the spot, and the car's yours, yeah? Yes, master. Good man. It's a deal then? Good. Good fella. Good man. Come on, Clem, over. G'day, mate. How you going? G'day. Yeah, good, thanks. Have a good day at the office? No, not so bad. Oh, I had a beaut day, mate. You wouldn't believe this, but some old guy from the Highlands got interest in that old bomber of mine. And I sold it to him for 5,000 bucks. Picking up the money next Monday. Mate, I wouldn't sell that heap of junk of yours for any more than 500 kina. Oh, come on, mate. Tell you what, how about you organise a safety sticker for me, and I'll shout your lunch at the Lae Lodge when you bring the safety sticker around, eh? Eh? What do you say? Mate, I'll tell you something. It's pricks like you that give us blokes a bad name. And if you don't mind, I'm off. Halo, Naki. Halo. Yu raun na kam? Mi raun long taun na mi kam. Mi mekim wanpela rong pinis ya. Wanem kain rong? Mi no laik tok yes taim papa salim yu long mi. Wai na? Sori tumas. Sori tumas. Traim gen. Ei, Naki, lus tingting long tok pilai pastaim. Yu ting olsem wanem long dispela kar papa i laik baim ya? Mi les toktok long dispela samting. Ei, Naki. Papa ya, em no save harim tok bilong mi. Ei, Naki, yu mas helpim em. Em no klia long we bilong baim kar. Dispela man bai paulim em ya. Husat, dispela waitman? Dispela waitman ting em hapman. Em save laik giamanim ol lapun man tasol ya. Yet bai mi lukim papa pastaim. Oh, well, my friends, you come to collect the car. You're lucky, my plane's off in half an hour. You didn't come yesterday. Dispela mitupela painim hat long PMV. Ah, well, never mind. But look, how about we go back into the office and sign and finish this deal, eh? Ol man no laik go insait long ofis, em pret. Yeah? Well, we really can't do work out here, eh? All right, I mean, This is the money. Well, let me count it here. I'm sure it'll be all right. All right. Old man don't like use paper money. Yeah. Use only coins. I can see. It looks like everything's there, fellas. Good. There's your keys. Congratulations. Congratulations. This is a boarding call for passengers for Port Moresby on PX 162. Your plane is ready for immediate departure. Can you please proceed through gate number 1? What is this, eh? Are you trying to pull a fast one? Only 500 kina and you're trying to cheat 5,000 out of me. They're assholes. They're fucking assholes. I've been ripped off. Nakio, em ya, dringim sampela wara, turangu yu hatwok tumas ya. No wari, mi klinim ol dispela parts bai mi putim go bek long kar. Hau na yu save long fiksim kar? Nogat. Mi traim traim tasol na mi kisim. Yu mas bekim bek dispela engine go bek nau tasol. Taim em 4:06. Papa, tasol yu mas baim moa spare parts. Spare parts? Nau tasol mi baim bloody kar ya. Oke. Lukim, mi no ken marit long yu yet. Mi mas go pastaim long skul. Na tu papa i mekim hait olgeta. So papa bilong yu salim mi long mi pinis. Em long dispela kain bilong yutupela na mi no inap marit olsem. Mi no minim olsem. Yu no minim olsem na bilong wanem na yu tok olsem? Orait yu wet. Mi go skul pastaim. Bihain yumi lukim. Yu stap wantaim papa pastaim. Dispela kain wet wet ya mi les pinis. Nogut yu go painim narapela man i marit na mi wet nating. Naki, yu jeles nau? Yu save mi lavim yu. Mi bai stap long Goroka. Em rot bilong yu ya. Vanuatu i longwe tru. Longwe long yu. Yu ting wanem long kain antu? Goroka tu. Mi kisim wanpela bas long Lae. Ronim Islands Highway. Orait go long Madang bilong lukim ol pren. Goroka, Goroka. Yu gat pasinja long Kodiaga tu o nogat? Maski, mi gat planti wantok long yu ya. Yumi go hariap. Pikinini, mitla hariap na kam long Goroka pinis ya. Na yu ting wanem? Husat fiksim dispela ol bom? Em mi tasol, so na yumi flai olsem roket na i kam. Olaman, ating mi draiv, yu ting olsem mitla i stap long Makam Valley o samting? Orait, lukim mitla. Lukim yu na tingim. Kainatu Goroka. Kainatu Goroka. Pasinja lo Kainatu Goroka. Kainatu Goroka, Kainatu Goroka. Kainatu Goroka, Kainatu na Goroka. Meri Goroka ya? Em no meri Goroka, em meri Simbu ya. Kainatu Goroka. Kainatu Goroka. Sorry, brother. Mipela no inap go long Ramusuka. Lo Kainatu Goroka tasol. Yupela hamas pasinja i stap? Mipela seven, tripela man. Tripela man. Tudak na yupela go antap na yumi go. Thank you, thank you. Yu wanpela bloody shit nating tru. Hamaspela taim mi tokim yu long wokim dispela bonet? Yu wanpela pipia mangi stret. Kainatu, water rice yonki Kainatu. Pasinja, water rice yonki Kainatu kalap. Yonki Kainatu, water rice yonki Kainatu, yonki. Spendim planti mani long dispela lokaut, bai mi kilim yu dai ya. Lokaut. Good morning, Papua New Guinea. This is Radio Kalang, your FM station of the 90s. The time is now 5:30. For those of you who have to go to work early, we have just the right number for you. It is a request by King Roy, who just dropped in at the station. And the request is dedicated to Itolo and her friends. Trai ples yu. Kam ples bilong mi. We, we. Kam ples bilong yu. Nem bilong ples bilong mi. Mitla raun longpela taim tumas long hia na mi tingting wari gen long ples ya, nogut pait bai kirap bikpela long ples. Mi no tingting bai ol pait. Em tupela sait wantaim wok long westim taim nating long sapim tamiok na stretim bunara bilong ol. Lukim, sapos yu wari tumas, orait yu larim mi draiv na yu slip. Ol i sikrap tru long pait ya. Pait wantaim mipela olsem na. Ating tasol ol i kiap wantaim Masta Makoko stretim dispela toktok tasol na em tok. Ol sampela pipia raskol man ya, nogat background bilong ol, ol wok long sikrap long pait tasol. Tru ya. Bipo mi stap na mi stopim dispela pait bilong ol ya, so ol wok long sikrap i stap. Husat sikrap yet ya? Mi raun long PNB olsem na ol ting olsem mi go pinis long sampela hap na ol wok long sikrapim pait. Hei, kari olsem wanem? Naki, yu fiksim dispela kar na mitla go bek long ples. Ai, mi trai. Mi no fiksim stret. Giamanim tasol. Yu lukaut, kar i gat bikpela bagarap ya. Bai yu ron isi isi tasol go long Madang, orait? Long hap i gat planti spare parts. Bai yumi fiksim kar long hapsait. Sapos nau yumi go long ples ya, kar mi bagarap olgeta. Olsem orait. Mitla ron hariap tasol go long Madang na baim ol spare part na putim daun, mitla kam i go bek long ples. Nogat, draiva, kisim lam long mitla go nau. Tenkyu tru, bikman. Tenkyu. Tenkyu, draiva. Tenkyu. Tenkyu, papa. Gut, tenkyu tru, namba wan. Naki. Dispela kar ya em ron gutpela tru ya. Maski long baim spare parts. I no gat bikpela bagarap long kar. Em i baim wanpela liklik raba ring tasol na fitim go bek gen long gasket na kar bai i orait. Asde yu tokim mi long bikpela bagarap ya. Lukim, ring long gasket i bruk na oil wok long lik. Na tusim yu ron i go na oil lik i go pinis nau, kar i paia nau, bai yu mekim wanem? Yu no tok olsem long mi. Bai mi tok save gut olsem wanem taim yu wok long sikrap long ol ples na pait ya? Olsem kain ya mi les pinis ya. Kain olsem yu go, mobeta yu go painim nupela man na yu helpim yu long wok. Mi go nau. I gat planti man long Papua Niugini i stap. Bai mi ken painim narapela man. Gutpela tru na yu no maritim pikinini meri bilong mi. Papa, lukim. I gat nius long ples bilong yu ya. Ol tok pait i pinis. Na ol givim bikpela tenkyu i go long memba bilong palamen bilong yumi ya, long em pinisim pait. Na ol meri pikinini na olgeta propati long ples, ol samting i stap i orait, o? Niuspepa i tok olsem, olgeta pik, dok, kakaruk, banana, kaukau gaden na larim se dispela toktok long pepa, ol no paitim gut. Mi olsem ink i sot, o wanem? Long mi, 10 10 sait. 10 sait em big namba. Kilim 10, mi no gat. Kilim 10 ya. Kilim 10. Husat man i win, kilim 10. Kam hia. Shoot bek. Shoot bek. Oke, shoot bek. Yu lukim kas pinis. Ya, shoot bek. Husat no bet. No, come on. Ya, shoot bek. Shoot bek. So mi lukim mani ya, bai mi winim. Deal bilong mi. Yu bilong bai go nau. Yu winim pinis nau, bihain yu belhat samting, yu winim, orait. Orait. Bai mi lukluk. San i go raun pinis ya. Nogat sait bet. Yu laik sait bet wantaim mi? Mi askim. Mi pinis. Mi nogat. Mi nogat moa mani. Pita Tubek ya, em i no winim mani stret long pilai kas. Yes, mi tu pilim olsem ya. Mobeta mitla go bek na askim em gut. So em bikhet bai mi paitim em. Dispela em las mani bilong mitla ya, tasol yu no isi long pilai kas. Ating yu wanpela rich man, o? Yu no isi tok long mi wanpela, yu harim. Yu tu yu no win. Pikinini, mitla lusim bikpela mani long pilai kas ya. Na mitla laikim yu givim bek long mitupela. Man, dispela kain bilong yupela em statim trabel ya. A, yupela ol lain sa pilai kas na kisim moni bilong bek, a? Go na, nogut mi sanap yupela. E, plis, holim, holim. Yupela no ken kros, yupela no ken kros. Mi wanpela sugaman. Mi wanpela sugaman. E, yutupela i no gat moni na yupela kam bek gen askim long moni. Man, olgeta mani bilong mitla, mitla pilai kas na pinis. Olgeta? Nogat wanpela mani long mitla. Nogat 1 toea, 2 toea i stap long poket. Na yupela i no laik tingting gut na pilai? Orait, bai mi lukim. Orait, orait. Mi wanpela bisnisman tu, na mi no wari long mani bilong yupela. Sapos yupela i oraitim projek bilong mi, bai mi ken bekim ol dispela mani wantaim ekstra mani tu. Na yutupela ting olsem wanem? Wanem dispela projek bilong yu? Yupela save, o? Mi laik raun long provincial elections. Electorate bilong mi i stap long Langur Ailan. Na mi laikim yutupela helpim mi long tinpis bai wokim kempen bilong mi. Bai mi bekim dispela sampela moni. Orait mi ken larim yupela ronim PMV tu long dispela ailan. I no gat moa narapela PMV. Man, em gutpela ya. Papa, yu ting olsem wanem? Mi no man bilong supim solwara ya. Yu i kam. Olgeta i kam. Welkam. Welkam. Ol dear wanpela bilong mi. Tete mi bringim ap long development. Solwara i banisim Langur Ailan bilong yumi. Olsem, ignorance i banisim tingting long ol ignorant. Yupela olgeta i save long mi pinis. Bipo mi wok long public service, na mi no amamas long we gavman i distributim sevis i go long ol grassroots. Orait, mi resign. Mi kam bek long ples. Kandre, em giaman ya. Stilim traipela moni bilong gavman na rausim em ya. Yes. O, Mi sori long yupela, na mi kam bek long ples. Mi wok kakau na kopra, kisim moni na ranim bisnis long ples. Mi wokim bikpela sakrifais tru. Kandre, Sikli Pis ya em wanem? Free enterprise. Em tok basta bilong ol politisen ya, ol yet ol i save. Dispela tupela man i bikpela commercial entrepreneurs bilong ailan i kisim dispela motor contraption bilong promotim transport industry here. Ol pipel bilong mi, yupela i sindaun isi na harim gutnius bilong mi. Ol dia wantok, tete mi bringim mak bilong development. Tete mi bringim mak bilong development. Tenkyu tru ol supporters bilong mi. Tru, mi bringim mak bilong development. Solwara i banisim Langur, ailan bilong yumi, olsem ignorance i banisim ol ignorant. Suet toktok planti tumas na mi. Yu go na wetim pikinini long bus ya, bikos ya bai mi kam bungim yu long taun. Nogut yu giaman na bai inap kam. Bai mi kam. Orait, bai mi go na wetim yu. Lukim man ya, no gat sem bilong en, namel ol meri. Ol dia wantok. Tete mi kam long nupela development. Solwara i banisim ailan bilong yumi, Langur. Olsem ol ignorant i banisim ol ignorant. Yupela i save long mi pinis. Bipo mi wok long public service, na mi no amamas long we gavman i wok long distributim sevis i go long ol grassroot. E ol mangi, tokim mi, husat kisim vot i go long haus palamen? Pita Sumep! Pita Sumep! Pita Sumep! Pita Sumep! Pita Sumep! Poroman, dispela pasin Lakis i wokim ya, em i no gutpela pasin. Ol bikman bilong ples, ol i no amamas long dispela kain pasin Lakis i wokim. Em i tru. Yumi no ken tok olsem, taim yangpela bilong yumi, yumi no save gris ol yangpela meri. Yumi save wokim hait na ol bikman meri long ples ol no save luksave. Sapos mangi ya go het yet long dispela kain bikhet bilong en, sampela lain bai pasim tok na paitim em, na bai ol bagarapim sindaun bilong yumi olgeta. Bihainim pasin bilong pikinini brukli. Mi wok long skulim em planti taim, tasol em i no harim tok bilong mi. Em wanpela bikhet man stret. Em i gat narapela kain tingting bilong em long bihainim pasin pikinini tok samting. Mi mas kam, no ken giaman. Bai bai, Lapun Papa bai painim mi, mi mas go. Go lukim em. Yu wanpela bladi paul man. Mi Lakis, brava bilong Sensen, man bilong ol planti meri. Ol dia wantok, mi laik wokim ol bikpela sakrifais long mi, mi laik kalap insait long solwara nau. Dia ol wantok, mi laik wokim wanpela bikpela sakrifais. Ol dia wantok, tete Mi bringim mak bilong development. Yupela i save long mi pinis. Bipo, mi wok long pablik sevis, na mi no amamas long we gavman i distributim sevis. Tete, mi bringim mak bilong development. Tumora mi kisim bikpela mas pe. Mi resign. Mi kam bek long ples. Strong, i go, i go, i go, strong, strong, go ahead, i go, strong, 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 go ahead. Ol gei wantok, ol gei wantok, ol gei wantok. Testing, testing, one, two, three. Ol gei wantok. Testing, one, two, three. Ol gei wantok. Yupela i kam. Ol gei wantok. Yupela i kam. Ol gei wantok. Yupela i kam, harim tok. Mek yu laik hait stil i go. Mi no hait stil, mi laik go kempen long narapela ailan. Yu no tokim mi. Hau long bai yu go raun? 2, 3, 4 wik, husat save. Mi no wari long taim. He, na hau bai mipela kisim tinpis i go bek long mainland? Go bek? Yu mas dediketim laip bilong yu long promotim transport industry hia. Yu stap long development strategy bilong mi tu, oke? Larim mauswara. God helpim mipela sapos yu kamap prime minister. Hei, lukaut long sak! Wanem sak i orait? Yu tasol yu sak nogut! Nati, pasin yu mekim ya, yu mekim sem pasin tru. Em i no ples bilong mitla ya. Yu man o yu dok? Papa, ol i go nau. Mitla no gat nau. Yu gutpela man, wai yumi mekim pikinini meri bilong mi kolim yu? Olgeta taim yu wok long kisim mi kam long solwara hap long Nambis na yu wokim dispela kain pasin na. Ol man long ples ol wok long pait tu na samting olsem. Mitla mas go bek long ples na helpim ol long pait ya. Papa, tinpis sanap nating longpela taim na i no gutpela tumas. Bai bagarap ya. Na tu yumi mas mekim sampela mani long baim sip long karim tinpis i go bek gen long Mereng Taun. Bilas pinis. So, Papa, yu lukim pasin. Nogut batri flet na gris bilong kar bai go strong. Na bisnis bilong yu bai pundaun. Yu, Papa. Kaikai buai ya. Papa, yumi kam bang. Anu? Pasinja bilong Doben, kalap. Pasinja bilong Doben, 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 Doben. Pasinja bilong Doben, pasinja bilong Doben, pasinja bilong Doben, kalap. Pasinja bilong Doben, Doben, Doben. Pasinja bilong Doben, kalap. Pasinja bilong Doben, pasinja bilong Doben. Ei, brata. Ol manmeri ol i les o olsem wanem? Nogat, ol tok kar bilong yu pamuk olsem na ol les long kalap. Olsem mitupela wankain tasol. Ol man long ples i no laikim mitupela. Kain samting Naki wokim ya, em wokim sem pasin tru. Mi no amamas long em. Oro, i no Naki tasol. Nau dispela kain pasin, ol yangpela olgeta i save wokim dispela kain pasin. I no olsem bipo ol bikman i stap na wokim lo na ol i save bihainim. I no min olsem taim bilong yumi bipo yumi no man bilong aigris long ol yangpela meri. Yumi lain bilong resis stret ya. Tasol olsem mi, mi man bilong paulim planti meri. Tasol mi save hait gut mekim na ol bikman meri long ples ol i no save luksave. Hariap, antap. Tasol long resis ya, mi winim Nakis pinis ya. Kawai wokim wok gaden bilong em ya. Ya, man, ya, wok gaden i no. I tru ya, kawai wokim wok gaden bilong em. Ya, long pasin bilong yangpela, em i olsem, yangpela boi em i save lukautim em yet, olsem na em i no save painim meri wokabaut, nogat. Em i save wokim gaden na haus na wanem samting, o wok long singsing, o kisim pis, o kisim abus, em man tu. Orait meri i laikim olsem em i gutpela man long wokim olgeta samting, orait meri i save laikim em na kisim. Na mi yet, mi tu mi gat kain olsem. Mi yet mi gat haus, mi gat olgeta samting, mi gat gaden, mi gat pik, olgeta samting. Mi gat inap, orait meri i lukim mi, em i makim mi, mi makim em. Sindaun bilong ol i kamap gutpela. Nau em i no stret. Yu ting olsem wanem? Samting ya bai trip o nogat? A, mi save. Yu ting tru ya. Yu tok mangi. It's a good one. Mi mekim raf long karim tinpis i go long Madang Taun. Yu pilim inap karim tinpis i go long Madang Taun long dispela samting? Yu pasim long rop na samting, em i no strong tumas. Nogut yu karim tinpis i go long Madang Taun na tromoi namel long solwara. Mi bai mekim strong. Mi no mangi. Yu wokim pastaim na yumi lukim. Dispela pepa i kam long ples ya, Johanes salim i kam. Yu wok long painim mi go na mi no painim yu. Dia papa. Pait i kirap long klap bilong Joe Wakiang, bikbel man long ples bilong yumi. Hey! Show them straight, don't miss it. Hey, Maki, spike, ha? Yu lingim dispela, ha? Ha? Sori, mi no minim ya. Yu minim ya, ma? Yu tok, mi baim nupela bia bilong yu. Taim ol pait ya, ol bin brukim wanpela bek insait long bel bilong em. Dokta i tok, sapos bel bilong em i no bagarap bipo, em bai i no inap i dai. Em ol giaman ya. Tupela village court magistrate tu, ol i tok olsem, mangi i no min long kilim em. Long Friday last wik yet, ol i bin wok long traim stretim dispela trabel. Tupela brata bilong Wiruk i bin sutim tupela yangpela man long narapela lain. Nau ol i belhat na ol i statim pait wantaim yumi. Ol i kilim tupela bilong yumi, na yumi kilim tripela bilong ol. Ol kofi gaden, haus, pik nabaut i pinis long tupela sait wantaim. Ples i bagarap pinis. Papa, plis kam bek long ples kwiktaim, na helpim long pinisim pait. Mi pikinini bilong yu, Joel. But nau yumi go na yumi go bagarapim ol stret. Planti bilong yumi bagarap, bai yumi go wokim dispela samting gen. Bai bikpela samting. Bikpela pait tru. Bikpela samting tru. man ya. Mi bai go long polis station. Yu harim save tu long kain toktok bilong ol tu, o nogat? Yes. Kain toktok olsem yupela ya? O, Naki, olsem yumi no ken go long ol polis yet. Nogut ol lain bilong yumi go long kalabus na papa bai i kisim nem nogut long ples. Em wanem kain pasin? Mi bai go long polis yet. Naki, plis. Orait, yumi wetim papa kam. Moning, Papa. Kam ya, Lun. Gutpela pikinini, ya, Lun. Mi bai. Aiya, gutpela tinpis kar bilong mi ya. I no longtaim bai mi kilim yupela wanpela i dai. Sori tru, Papa. Mipela no ting olsem em kar bilong yu. Mipela ting olsem kar bilong wanpela nambis man. Olsem na mipela karim i kam antap long hia. Bai mi salim olgeta mangi i go kisim ol dispela parts we mipela bin distributim long en. Mi gat bikpela trabel long ples. Bai mi kam bek hariap. Yupela mas fiksim kwiktaim tru. Stap isi, Papa. Dispela hap em mi lukautim. Bai mi salim ol lain bilong mi, bai karim i kam na givim yu. Stap isi tasol. Mi no inap long ripotim ol raskol. Long wanem? Ol raskol ol i hait baksait long pasin bilong tumbuna. Dispela pasin ya em bilong helpim ol lain wanpisin. Mi no inap wokim wanpela samting. Mi belhat tasol. Hei, maski pasim dispela dua ya. Lusim. Hei, em dua bilong mi. Maski, maski. Em dua bilong mi, tinpis. O, mekim lo pinis. Putim sola. Ol mira kam pinis. Tenkyu. Em nau development kirap pinis. Kam, kam, kam. Wanpela taia dai lo bros. Tenkyu, brat. Aha, em bonit bilong mi tasol. Dispela dram long baksait long kar em pulap long gan bilong raskol. Bai yumi mas go tokim ol polis. Ol dispela lain ya laik bagarapim ples stret ya. Wet liklik. Nogut yu wantem papa kisim hevi long bihain. Yu mas tingting gut pastaim. Go on, mitla go kisim wanpela kar. Yu laik kilim mi go we, a? Yu laik kilim mi go we? Polis, help! Help! Joanna, mobeta yu go daun. Na mi wanpela go. Nogat, mi no laik stap. Mi bai kam tu. Joanna, holim strong, mi lukim tinpis. Trabel, trabel, trabel. Put your leg up, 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 put your leg up, up, put your leg up, up. Come on, stand up, straight, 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 stand up. Joanna, bilong wanem na yu kalap long kar bilong Nagi? Em bin pak pinis ya. Nagi, yu wanpela bladi pepeman stret. Yu tasol yu mekim na mipela kisim bagarap long rot. Gutpela tru yu no maritim pikinini meri bilong mi. Joanna, kam. Yu kam. Joanna. Kopi plantation bilong mi bagarap, stoa bilong mi bagarap, tripela kar bilong mi bagarap, paia pinis. Hamaspela moni yupela ting? Traipela moni tru. Em i mak inap long 60,000 kina. Na mipela bihainim dispela long long pasin bilong yumi long tumbuna long pait, na em bagarapim sindaun bilong olgeta lain bilong yumi long ples. Wanem taim bai yumi karim development i kam, o tingting long development? Yumi wokim ol dispela kain pasin olsem pik dok, o stupid pasin stret. Dispela toktok yu wokim ya, em yu wokim long tingting bilong yu yet, long hapsait bilong yu yet. Na mipela planti man i dai pinis. Yumi no meri. Yu ting mi tok long mi yet tasol? Nogat. Mi tok long ol planti ol arapela tu. Ol planti boi bilong mi wok long kopi plantation, ol bai i no gat wok. Na ol bai kisim kaikai we? Wari bilong yupela. Nau yupela i pait. Planti ol man bai go long kalabus na husat bai lukautim meri pikinini bilong ol? Mi les pinis long toktok bilong yutupela. Kantri o, yu kam pinis olsem na mipela stretim toktok bilong pait tumbuna tasol. Gutpela tru yu kam insait. Yu kam sindaun long hia. Tumora bai yumi pait gen. Birua i no kam kam long ples bilong pait. Mipela kam bek. Ol man bilong hapsait long birua ol i kam long ples bilong pait, o nogat? Luk olsem bai no gat pait nau. Ol birua i no kam kamap long ples bilong pait. Yumi hariap tasol i go na go sekim long ples bilong pait. Hariap nau. Ai, olsem wanem nau ya? Ol lain birua ol i no kam long ples bilong pait. Ating asde nait ol i pait wantaim ol meri bilong ol olsem, na nau ol les long kam long pait wantaim mipela. Ating bai mi go antap long het bilong maunten na sekim ol birua kam kamap long ples bilong pait o nogat. Hariap tasol go lukim na kam bek. Man, yu man stret ya. Yu no gat wanpela rait bilong yu long go painim pait. Joanna, mi go lukluk tasol ya. Mi no gat wok long ples, olsem na mi go daun na mi lukluk. Sapos yu les long pasin bilong pait, orait mitupela go daun long ples na mitupela marit. Nogat, Naki. Em ples bilong mi na em ol lain bilong mi. Tru mi les long pasin bilong pait, tasol mi mas stap na traim long helpim ol. Yu mas driman, ating. Papa bilong yu em wanpela strongpela hetman ya. Yu no inap senisim tingting bilong em long pait. Na tu em bai no inap harim toktok bilong yu. Hei! Sen i kam antap pinis, yumi go. Yu go we? Ples bilong pait i stap long hap ya, yu go we? Long taim, long taim. Rait gut na ol bagarapim ol. Mi no laik ol pait. Hei! Ol meri singaut. Pait i kamap klostu pinis. Yumi go long ples bilong pait. Em orait, mi kam autim pinis. Apinun nau na ol man les long pait na ol i go bek long haus ya. Stap isi ya. Yu ting sapos yu go long haus i go nes bai isi long yu? Bai yu safa gut tru ya. Na wanem kain gutpela samting stret yupela save painim long dispela pasin pait ya? Painim wok stret ya. Painim dai. Longlong olgeta. Longlong tru. Yu no ken muvim dispela lek bilong yu ya. Mama, Joina em go long bikpela skul na em kisim bikpela save na lukautim papa gut tru. Yu lukluk gut long pes bilong mipela ya. Bai olsem wanem sapos yu dai? Bai husat bai i lukautim mipela? Yu laikim mipela i stap na sori na krai i stap? Pasin bilong wanpela spakman tasol na bai yumi olgeta i kisim hevi stret. Dispela kain pipia save ya yu kisim long wanem hap? Klostu mi go kilim dispela papa bilong Tinpis Kar ya tasol. Mi ron i go olsem na em i ron i go olsem na mi abrusim em na mi kam bek gen. Wai yu no kilim em, a? Kilim em na rausim ol na yumi winim graun. Papa, klostu ol i kilim mi tasol wanpela yangpela man i sevim laip bilong mi nau na mi kam. Em kam long baksait bilong mi nau na em i tok olsem, nating, nupela pasin i kamap pinis, em tok olsem. O, sori, papa bilong mi kilim tasol yu kam, a? Ye. O, sori. Em wokim nupela pasin, em wanem kain pasin? Pinisim pait o pait i stap yet? No, pait i stap yet, tasol em tok olsem long mi nau na mi ranawe kam. O, papa, yu no wari. Em gutpela. Bai mi tokim yupela gut long dispela samting. Mipela ol yangpela man i go long ol bikpela skul, mipela i save gat bikpela bel hevi long dispela kain pasin bilong traibal pait long ples. Mipela i les tru long dispela kain pasin bilong traibal pait long ples. Mipela stopim dispela traibal i go, i go. Pait i strong tumas, orait tumora bai mi go kisim rait kot wantaim polis i kam, orait mekim save long yupela, mekim save tru. Asde, mi sindaun wantaim ol birua, mipela toktok, ol birua i no laikim pait. Tasol nau mipela bung i stap, i no go long ples bilong pait, em bai pinisim dispela pait. Mipela i no pait moa. Yes, mipela lapun ya ol pait i go, i go, i go, i go na. Na ol samting i bagarap na ol faivpela man i dai tu na, na ol pait na tumora i dai. Mi ting olsem. Yupela olgeta stap isi. Mi gat wanpela toktok long yupela. Papa, olsem wanem? Yu pasim maus bilong yu. Nogat toktok bilong yu ya. Asde long san ya, mi kisim bikpela spia long lek bilong mi. Pikinini Joana bilong mi, em wanpela gutpela pikinini meri bilong mi kam lukautim mi na mitla stori go, go, go longpela taim tumas. Taim em lusim mi nau, mi gat bikpela wari long em. Ating bai yumi pinisim dispela pait nau tasol. Na ol spakman, ol yangpela man i bagarapim yumi pinis. Yumi pait i go i kam, planti propeti bilong yumi lus. Planti man i dai. Olsem na nau mi no laik yumi pait moa pinis. Olsem na nau mi baim kompensesen long lain bilong yupela i dai long en. Bihain yupela baim kompensesen i kam bek, yumi pinis. Olsem na nau mi putim 10,000 kes mani, 100 pik. Em tasol, tenkyu. Mi tok stretpela tenkyu go long yupela ol polis ofisas na majistret na ol polis bilong taun. Yupela kam stap wantaim mipela long dispela traibal pait nau. Na dispela pait olsem, mi yet mi stat long dispela pait. Bikos mi lida long ol dispela ol lain bilong mi. Na mi yet mi sikrap man bilong pait i go go na planti man i dai pinis. Ol meri pikinini bilong yumi, olgeta ol i no stap gutpela tumas. Nau long dispela taim mi no amamas tumas long dispela kain samting olsem. Bikos mi sikrap man bilong pait, mi stopim dispela samting nau tasol. Na asde tasol ol sutim mi long spia long lek bilong mi, mi pilim i nogut tru. Mi laikim dispela pait i mas pinis nau tasol. Yupela olgeta tupela lain birua olsem, nogut long yupela tingting olsem samting. I never lose. Never. Nau dispela bung long olgeta man i kam bung long dispela pait namel long wan pisin yet i go inap long sampela taim i go pinis na i gat planti man i bin dai. Nau mi tok tenkyu tumas long ol polis na ol narapela bikpela man i kam bung long dispela bung bilong mipela. Nau lain bilong kaunsil na lain bilong Village Court Magistrate ol i bin tok, bai peim kompensesen long. Na mi tok tenkyu long ol polis na ol narapela lain i kam stap wantaim long dispela bung. Lain bilong magistrate na kaunsil ol i tok long givim mipela 10,000 kina kes wantaim 100 pik. Mipela amamas long kisim dispela, na mipela tu bai bekim sem mani olsem. Mipela tu bai bekim 10,000 kina kes, wantaim 100 pik i go long lain bilong magistrate na kaunsil. Na mipela laik pait moa. Mipela laik kisim pis i kam insait long dispela grup na ples wantaim, na ol pait i pinis. Na mipela laik stap gut long harim tok bilong gavman na mekim misin i kam insait, na mipela bai stap pis na bung wantaim, na pait nau em i pinis olgeta. Toktok bilong mi pinis nau. Pait i pinis nau. Olgeta samting bilong pait i go long han bilong gavman nau. Pait i pinis nau, bai yumi stap gut nau. Mi yet mi Stap gut. No gat pait moa, yumi stap nau. Stap gut. Em nau, no gat pait moa, em nau. Yumi pait. Stap nau, pinis olgeta nau. Pait i pinis. Pait i pinis nau. Hamaspela taim mi tokim yu long wokim dispela banis? Planti krismas i go pinis. Wanpela bikhet mangi stret. Yumi go, yumi go, longwe. Yumi go, yumi go. Nake, mi amamas bai mi go na yu go lusim mi long skul. Gutpela tru long pait i pinis na papa i senisim tingting bilong em. Bikos papa kisim spia long lek bilong em na tu em sik, em mekim dispela toktok. Sapos nogat, mi no ting em bai senisim tingting bilong em long pait. Na yu tu ya. Yu no laik senisim tingting bilong em long mitupela marit. Nau lukim, yumi stap gen long square one. Tasol mi no. Yu bai pait nau nau yet. A, wanem, yu man, yu go tokim em. tru. Mi les long stap long hia, ples i bagarap. Samting insait long mi i tok, go longwe tru. Vanuatu i longwe tru. Longwe long yu. Yu ting wanem long kain ankru? Go rong tru. Mi kisim wanpela bas long Lae. Ronim Island Highway. Orait go long Madang bilong lukim ol pren.